آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kembali kita banyak-banyak bersyukur, berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Ta'ala iman dan kekuatan anggota badan kita, dilengkapi dengan diberikan kesehatan, diberikan waktu luang kepada kita semuanya, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita kembali dipilih oleh Allah Ta'ala untuk bisa sama-sama melaksanakan perintah Allah yang wajib kepada kita barataan, ialah sembahyang subuh disertai dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas setiap segala amaliah kebaikan-kebaikan kita, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi amalan simpanan maulah Tuhan sayang lawan kita, dapat rahmat Allah Ta'ala, anak-anak kita diaturakan oleh Allah Ta'ala, rezekinya dicukupakan oleh Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan menjadikan sebab selamat dunia, selamat akhirat, dikumpulkan Allah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Sering kita sampaikan bahwasanya amalan-amalan akhirat itu kadada nang halusnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harganya kadada nang murahnya. Bahkan dunia serta isinya ni kada kawa menukari. La ilaha illallah, ujar Nabi kita, seandainya ditimbang la ilaha illallah sebelah kanan, kemudian dunia serta isinya sebelah kiri, barat la ilaha illallah sakali daripada dunia lawan isi-isinya. Kita membaca subhanallah, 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 itu benda-benda akhirat. Kita mulai rumah, ya kah, mulai rumah nih, bangun guring, baudu, kemudian mandi, baudu, segalanya, betapih, bebaju macam-macam, lalu ke masjid. Mulai kita bebaju, beniat handak, aku handak ke masjid nah jar, subuh nih nah jar. Lalu masang sandal, itu akhirat sebenarnya sudah. Perjalanan kita mulai rumah kita sampai ke masjid ini kadada nang, kadada napa, kada nang sia-sia. Malaikat-malaikat turunan inya, bahkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika kita berangkat menuntut ilmu, maka malaikat disuruh Tuhan untuk mahamparakan sayapnya. Nah, jakanya kita tuh lah melihat alahan pada Jokowi lagi turun mulai rumah. Kalau Presiden Jokowi kalau nang anu apa, nang terkarpet merah jar urang. Nah, bila turun di pesawat abut tuh buhan nang pimpres, pimpres ya apa tuh? Paspampres nah itu nah. Abut inya menyiapakan macam-macam. Ini anu Jokowi handak turun, siapakan. Nah, jadi tanda menghargai, memuliakan presiden tuh khusus jalannya ada. Nah, urang nang menuntut ilmu, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kada karpet merah kada, sayapnya malaikat diturunakan Tuhan. Malaikat ni inya marandah, malaikat ni inya marasa minder lawan kita nang menuntut ilmu ni lah. Salajur sembahyang bajamaah, salajur nuntut ilmu, iya kalo. Nah, turunan inya, ai jaji ai aja, jejak ja sayap ulun, ai jejak ja belakang ulun ni nah. Han? Kanapa yo? Karena inya ridha, ujar Nabi kita, lawan gawian kita nih. Katuju inya. Bahkan di dalam kitab nang lain disebutkan, bila kita inilah hari-hari kita sembahyang, hari-hari kita nuntut ilmu, hari-hari kita ke masigit, malaikat hafazah nang manjaga awak kita ni nya katuju inya. Mudahan sidin panjang umur, nyaman aku umpat tarus ka masigit. Mudahan sidin sihat, nyaman aku umpat tarus ka langgar. Mudahan sidin sihat. Didoakannya nang baik-baik karena inya katuju umpat kita. Inya taumpat-umpat jua dapat napa ngarannya, dapat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Tapi kalau kita nang ini malam, ya kalau kadanya malam Minggu haja, malam Jumat gan, nah, angkat salon ke halaman, dus, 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 jugit tarus. Kada tahu di nang urang kalau malam Ahad ja, ini kada, malam Jumat sama ham jua, rami haja jua. Mah jar malaikat, iam, jaka tahu ni aku pensiun dini haja sudah. Jakanya kawa aku ni bapindah tugas, kaman dipindah apa, anu, mutasi haja sudah. Dah aku nak manjagainya nih. Karena ujar ulama, hakikat orang nang berbuat maksiat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, kita nang ini, awak kita nih, batis kita nih, segala perjalanan kita, segala anu napa kita, langkah-langkah kita ini, bila kita menuju maksiat itu bebau, bebau awak kita ini kada nyaman, bau busuk, lebih busuk daripada bangkai jar kita nih. Jadi malaikat tuh mairingi sidin, masya Allah, jakanya behidung kaya kita tuh, pah ya, nah naik pulang ke Jablay, nah naik pulang ke HBI, nah iam, nah jakanya kawan inya pindahnya, cuma kada kawa pindah. Napa? Lalu didoakannya, mudahan ai sudah, mudahan mati haja sudah nih sudah, mudahan garing haja inya, napa aku dibawanya maksiat tarus. Sedangkan malaikat inya kada kawa pisah inya nang kaya Rakib Atid kanan kiri kita nih, kamana kita inya mairingi haja tarus. Ternyata kita gawian kadada ibadahnya. Nah, jadi termasuk gawian kita nang kaya ini nih manyanangakan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila malaikat ininya kadanya manyaksikan aja, mandoakan, mandoakan, walaupun kita kada badoa, walaupun kita napang kada taucap nih, nya tahu ai ha napa nang dikahandaki kita tuh. Ya, kita di hajat kita tadi tuh, mudahan ya kita dengan berkat ini, mudahan anak nyaman, bini, segalanya rezeki lancar, dunia akhirat salamat dengan sebab kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ya julun tadi kadada nang murahnya akhirat itu. Nah, cuma akhirat ini nih jar ulama kada jelas, pinanya kada jelas. Amun ka pasar nyata sudah baulihan duit sudah. Mun aku mendangar kuliah subuh sampai 6.30, bah, matian iwak jar. Mun aku anu ja, bah, tadahulu kawan aja. Anu, 300 nyata nih ja mun pahadangan mandangaran guru sampai jam 7 nih, mun aku bajualan susubuhan nah, bah, payu am sudah ja. Mun ka situ kupinya kadada, makanannya kadada, dapat napa aja. Nah, kaya itu tuh, itu kan kaya kada jelas tuh nah. Padahal nyata sudah rahmat Allah Ta'ala nang dibari Tuhan lawan kita. Makanya bila kita masuk masjid nih ada doanya. Napa? Allahummaghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Bila kita masuk masjid ini, kita sudah dijamu oleh Allah Ta'ala, dibukakan Tuhan pintu rahmat. Apalagi ada Haji Rahmat tabuat mana. Pintu rahmat tuh dibukakan Tuhan sudah. Kita tuh lah ya jualan bailang ka rumah urang sugih. Urang sugihnya nih baikan banar. Segala-galanya di dalam rumah tuh ada. Kulkasnya ada, isinya ada, segalanya ada. Pas kita bailang ya kalo, ayo, ayo, masuk, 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 masuk. Kenapa handak pian? Nah, tawarinya kita, ayo ambil, ambil, ambil ja, tuh, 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 buah, ambil, ambil, makan nih, makan nih, makan nih, barataan ja. Ya, ini Tuhan kita nang ini nih, kaalahan pada nang haji nang sugih-sugih lagi sudah. Kasayangan Allah Subhanahu wa Ta'ala nih, bila kita masuk ke rumahnya, dijamu oleh Allah Ta'ala, di antaranya napa ya? Rahmat dibari Tuhan. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa haffathumul malaikah wa zakkarahumullahu fiman indah, jar Nabi. Tidak berkumpul satu kumpulan di rumah daripada rumah Allah Ta'ala, mereka balalajaran, membaca Al-Quran, majelis ilmu. Pokoknya kita ini niatnya apa ya? Mencari ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali jar Nabi turun lawan bubuhannya tuh sakinah. Sakinah tuh jadi kita katanangan. Hati kita nih nah, wah, di rumah ja aku, jar guru aja. Muar banar umanya nih, jar. Tadi ngalih banar, aku sudah taminum-minum jamu sudah, jar. Bawa ke masjid ai sudah nah. Nah, kena mun kita rancak kita ke masjid, ada tuh masalah tuh ada ya. Cuma melihat bini, walaupun nang koler bemasak, walaupun inya kadang-kadang nang apa ngarannya, tuh nah anak berisihi pang, aku lapah sudah, jar, mangaluh macam-macam, tatap ai diberi Tuhan ada aja jalan solusinya, ada aja kasih sayangnya. Nah, awit aja kada lawas batianan pulang. Pina bakakalahi, bakalahi, pina ribut macam-macam. Kada harus, anu guru jar, anu bila batas anu nih, bila kada haur pian handak batasmiah, tasmiah pulang kah? Cucu kah? Ada napa cucu saurang jua ai, jar. Nah, maka pina nang bunyinya pina nang ribut tarus. Nah, itu pang ngarannya rahmat Tuhan memberikan jalan tu ada aja. Dan maka kita parlu banar lawan kasih sayang Tuhan tu, parlu banar. Bila Tuhan sayang, Tuhan pangumuman. Hai buhan malaikat-malaikatku, aku cinta lawan Pulan bin Pulan, sayangi inya. Tuhan bebawaan lawan malaikat, sehingga malaikat itu sayang lawan kita. Malaikat ini kada bediam jua, bebawaan pulang lawan urang nang di bumi nih. Hai malaikat-malaikat nang di bumi, seluruh makhluk-makhluk nang di bumi, sayangi Pulan bin Pulan itu. Lalu akhirnya manusia sayang, beurusan lancar, handak behutang kada salawat menyambat lagi sudah, napa nih ke sini nih, duit kah, jar. Nah, jangan. Nyamannya lih, jar, si anu, jar, anu pina nang kada talihat pina sakit, kada suah pina sadih, jar. Padahalnya ada ai sadih jua, ada ai masalah tu. Cuma Tuhan sayang, nah itu. Kaya apa supaya Tuhan sayang tu ya? Ya nang gawian kita ni mudah-mudahan menyebabkan Tuhan sayang lawan kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kita mengisahakan kisah tentang kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Karena di hadis yang kita baca semalam, kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam nang mengisahakan ada seorang laki-laki nang melihat anjing nang memakan tanah nang basah saking hausnya, tajun ka sumur, kada wani. Nah, menjanguk wara si anjing nih. Jar bahasa Banjarnya tuh kulilik, kulilik nah. Kulilik, kulilik tahu paham, jauh berputar, putar, putar, putar. Ada nang bakas ambun-ambun apa tanah basah tuh di higa nah, menjilat, menjilati. Kasian inya. Siapa nang kasian yuk nih, si laki-laki nih nih. Ada riwayat nang lain pelacur nang bejal nang melihat nih, mah kasiannya handak minum saku anjing nih lih, jar. Turun sidin, turun nih pakai sepatu, gayungnya kadada, cicibuknya kadada, lalu pakai sepatu, nah jing minum jing, jar. Sakalinya anjing tadi itu jakanya bersuara, ma terima kasih jia, terima kasih pak ai, masya Allah, jaka tidak mati aku, jaka tidak uma aku nah tanah aja dijilat saking lapar hausnya nih. Ternyata padahal anjing nang ditolonginya nih. Anjing nang ini kita sudah tahu barataan, sudah manggaduh aja kita kada boleh. Bila kita manggaduh anjing sudah kita sebutkan dahulu, napa ya? Amal kita bakurang sehari 1 kirat. Siapa ya Rasul 1 kirat tuh? Seperti gunung Uhud. Amal kita sehari bakurang mun kita manggaduh anjing nih. Amun kita di sini kadada pang ya, kalau mun pian ka Palangka situ ada keluarga bayasinan. Pas kita baca Yasin, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya kada lawas di higa rumah. Huk, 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 huk. Ya. Kayaknya inya berputar-putar di halaman tuan rumah tadi itu. Kayaknya duduk di palataran aja. Biasa ai urang situ tuh. Tetangganya seorang urang Islam seikung sini. Kemudian lima buah ini urang sebelah lagi sudah. Jadi anjingnya ini kadang-kadang ke halaman kita, duduk di palataran. Mah jaku untungnya di Banjar. Bediam nih ya kalau orang sana tuh kan kaya apa guru jar ulun jar hilang udah keluarga semingguan. Sidin ni belum Islam lagi keluarga ulun nih, hari raya nih bailang, kuitan masih belum Islam lagi. Nah, lalu bailang ke sana hari raya urang nih. Sidin ni anjing banyak banar di rumah. Kaya ulun sembahyang jar. Bolehlah kada sembahyang jar. Kenapa ya? Karena di mana-mana nih inya bajalan-jalan sudah lima ikung ada labih. Bolehlah guru kada sembahyang lah jar. Nah, jarku mun kada sembahyang kada boleh. Selama ada akal tetap sembahyang. Bah kaya apa pang guru jar? Kapauduan ada seikung duduk. Di kamar, di higa ranjang duduk seikung. Memang urang kaya itu, kaya itu sudah di sana tuh ada sebahagian tuh. Jarku bawa sejadah, bawa sejadah, besandal, mau besandal di rumah lih guru jar. Sadiki nang mama ulun wara ai. Nah, jarku anu yang jelas pian besajadah, sembahyangnya tuh barang beudu, kemudian imbah itu dah besajadah sembahyang, mun kajajakannya tadi tuh kita bahasa Banjarnya tuh insyaallah ya anu haja, kada tahu kadanya nang kecualinya gulang galing gulang berabah. Nah, lain jadi kita mungkin ada nang kana jadi ampar atau jarku pian bah beudu pian ampar di higa pauduan tuh Allahu Akbar. Sajadah tuh bawa tarus ke mana-mana. Oh, itu jadi nah kaya kada kawa ai ya Allah. Nah, anjing tadi nih kada boleh kita memelihara tadi, bakurang amal kita. Tapi si laki-laki tadi itu inya bukan nang menyayangi anjingnya tuh kada, karena kasiannya tuh nah ada baisi rahmat, ada baisi kasih sayang lawan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dihargai oleh Allah Ta'ala kasih sayangnya tadi. Maka ketika beliau meninggal dunia, Allah ampuni dosanya, Allah masukkan ke dalam surga. Nah, kada tahu kita nih. Jadi makanya aja kadang-kadang kita rada bakamih ya Allah, rada bakamih nih, kadang-kadang di kloset itu ada suruk, suruk kah. Nah, aja meluncur-luncurnya di kloset tuh. Ayo, pian kamihi kah, pian hirai kah? Inya nih kita handak bakamih, handak bahira, duduk sudah. Sekalinya ada kita lihati, nah, nah aja. Gugur, gugur. Ulun bila ingat nah hadis nang ini nih, ayo ambil ha, bilah lidi kenapa kah? Nah, tak angkat. Jakanya bersuara, makasih. Soalnya tuh dicari keluarganya inya. Dicari di mana binatang. Amun kita nang kamihi, durr, wah alang pada tsunami lagi inya sudah. Apalagi nang brr, ya, hibak langsung. Kaya apa kira-kira anak sidin? Anunya nih, nang keluarganya nih, mana ada kah abah ikam bejalan, ada kah melihat kah? Sakanya mati. Nah, ya bukan kita nang anu apa ngarannya kita tuh nang apa aja kita kada boleh itu kada, cuma maksudnya apa ya, sayang tadi tuh nah harus ada. Munnya pina apa ngarannya pina taluncur-luncur pas kita melihat, lain kita kada melihat. Ayo ha, ayo nah, mudahan ya Allah aku ditolongi pian kaina jua di akhirat kah, di dunia kah, di akhirat kah. Han, kaya apa? Kenapa ya? Kena ada kisah kena di bawah nih. Dihikayatkan daripada sahabat Imam Syibli rahimahullahu ta'ala berkata, Imam Syibli nih seorang ulama aulia Allah Ta'ala, kawan sidin bakisah, aku lihat Imam Syibli dalam mimpi sesudah ia meninggal dunia, maka aku berkata kepadanya, apa yang Allah perbuat dengan engkau? Urang bahari tu lah pian napa ngarannya, saking akrabnya lawan kawan tu lah, kadang-kadang mbah mati kawan ni bamimpi kena lawan nang kawan nang mati nih. Ma raminya lih, jakanya ada si anu lih jar, rami masigit nih jar. Ma jakanya si anu bah kadada lagi jar, kada lawas bamimpi tu kena. Nah, bamimpi, ya kan? Lalu batakun habar, apa yang Allah perbuat dengan engkau, kaya apa pian? Ujar Imam Syibli menjawab, telah menempatkan oleh Allah Ta'ala akan aku di hadapan zat Allah Ta'ala yang mulia. Seraya berkata, ujar Tuhan nih, wahai Abu Bakar, nya ngaran sidin Abu Bakar, apakah engkau tahu kenapa aku ampuni segala dosa-dosa engkau? Hai Imam Syibli, ditempatkan Tuhan di tempat nang mulia, lalu ujar Tuhan, tahulah ikam lah, wahai Imam Syibli, wahai Abu Bakar, kanapa maka ikam tu kuampuni? Kanapa maka ikam tu salamat nih, kada diazab, kada disiksa macam-macam? Maka aku jawab, jar sidin, karena sidin ulama besar, aulia Allah Ta'ala. Jar sidin, dengan sabab kasalihan amalku. Nah, karena sih ya kita kan misalnya nih lah, kita nih rajin sembahyang berjamaah nih, rajin pengajian, lalu alhamdulillah selamat ya Allah. Napa pian jadi selamat? Jar pian kira-kira gara-gara aku ka masigit tarus pang. Kita kada tahu apa nang maulah kita salamat tuh. Kira-kira aku rancak mambawai buhannya minuman rajin. Bila pina ada nang di warung kubayari, kira-kira. Kadada yang tahunya. Nang tahu tuh nang amal kita diterima atau kada, nang mana nang maulah kita disalamatkan Tuhan di dunia, nyaman dalam kubur, itu nang tahu Allah Ta'ala aja. Makanya jar Imam Syafi'i, sepantasnya bagi kita, kita nih barataan tuh harus ada beisi amal nang kawa kita andalakan di hari kiamat. Harus ada beisi kita amal kita nih nang kira-kira nang manyalamatakan kita. Di antaranya jar ulama, amal nang manyalamatakan itu syarat nang utama tuh ikhlas. Nah, itu dulu. Yang kedua, biasanya nang ganal itu jar sidin nang bermanfaat gasan urang banyak. Nah, gasan urang banyak. Atau amal rahasia, betahajud kah, mambarii anak yatim kah tiap hari Jumat bila ada lalu kakanakan sakulah si yatim tadi itu, sini ding, nah, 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 acil ada duit, nah. Nah, itu berapa tahun sudah, mulai inya SD sampai SMA. Oh. Kada lagi sudah nang anu, doakan anu acil lah, doa. Kada lagi sudah, udah jadi biasa sudah. Bisa ngintu jadi amal, jadi anu kena jadi penyelamat di akhirat. Kada tahu tuh pang sudah kita nang mana nang ditarima Tuhan. Jadi jar Imam Syafi'i harus ada kita bisi andalan napa nang kita kawa manyalamatakan kaina. Bisi kuitan misalnya, tampuluh kuitan hidup, nah, dilayani, disayangi tarus misalnya. Ada urang napa ngarannya laki nih begawi, ya kalo bujur-bujur, bujur begawi nih. Napa maka kami begawi, bah, anakku kaya apa, biniku kaya apa. Nah, ini sakalinya itu nang manyalamatakan. Kada tahu kita. Jadi jar sidin, dengan sebab kasalihan amalku, karena aku nih alhamdulillah sembahyang rajin, nang sunatnya digawi segala-galanya, sampat dihiau urang, urang saleh sidin ini. Ada kita ngaran saleh ai sudah, cuma gawian hayam urang hilangan tarus. Haji Saleh maambilnya jar. Ngaran Muhammad ja, cuma pamukulan nah, mudah kada sasuai ngaran. Ada ngini nih dasar bujur saleh urangnya, amalnya saleh. Maka ujar Tuhan, tiada sebab itu lain. Maka aku berkata, dengan sebab ikhlasku beribadah kepadamu, mungkin dengan sebab ulun ikhlas baamal. Jadi jar Tuhan, tiada sebab itu, lain jua. Nah, tapi kita jangan imbah, oh berarti ja mun ikhlas nih kada kawa guru jua, kada kawa jua menyelamatkannya. Ya masing-masing kita kada tahu kita nang mana nang ditarima Tuhan tuh. Makanya banyaki maunjun ja. Masang jabak tuh banyaki. Pengajian guru sini umpat, subuh anu, nah mana kada tahu kita ditarima Tuhan. Mungkin nang gawian kita nang kita anggap itu napa ngarannya biasa haja, ternyata itu nang manyalamatakan. Maaf misalnya nang tukang parkir, ya Allah nyusunakan kendaraan. Nah, inya sembahyang nang wajibnya haja, imbah itu turun lagi sudah. Tapi kita selamat kendaraan sejam di masigit kada ada yang kehilangan. Ih, sakalinya itu nang membawa ke dalam surga. Ada kakanakan kadang-kadang tuh bila datang ke langgar, datang ke masigit, laluan aja mamalingakan sandal, maling sandal ngarannya. Nah, kalau di Pamangkih itu adalah bila maulitan tuh petugasnya macam-macam, tukang besusurung, tukang anu, ada sebuting maling sandal ja. Maling sandal si anu, si anu, si anu, apa bahari itu maling, sakalinya petugas sandal tuh dibalikakan, nah, supaya urang tuh turun langsung aja lagi sudah. Nah, kita ini kan masuk salang berputar, ada ini kada turun terus ya. Nah, itu aja gawiannya. Ih, ternyata inya ikhlas. Bah, maulah inya babarakah hidup, maulah inya naik derajatnya. Kada tahu tuh pang kita sudah. Makanya harus ada kita tuh beisi. Jangan kita tuh jar Guru Muaz malam tadi tuh ada bacaan di sidin. Kita nih handak baulihan banih 1000 balik, tapi bahuma saburungan aja. Mun handak beisi banih banyak, ya sidin banyaki bahuma. Nah, kaya itu. Mun handak masuk surga, amun handak nang ulun guru doanya kada jauh, ulun doanya surga Firdaus, itu pang sudah saban hari di surga Firdaus, sembahyang sunat kada suah. Ya kan, lawan bini pamamaian. Lawan anak belah nukar pintol, belah bepulas talinga dahulu hanyar. Tapi permintaan surga Firdaus. Ya Allah, ulun surga Firdaus buah nabi-nabi sudah itu sudah. Nabi-nabi ini ujiannya luar biasa, seorang kada suah dapat ujian. Nah, kada sesuai aja sini gawian kita nih. Mun kaya itu kira surga nang di bawah-bawah aja. Nah, amun kita sudah di dalam surga, surga, ujar ulama pasti handak nang labih, itu pasti handak sudah. Bausaha ai kita labihi pada urang biasa ibadah tuh. Urang ada nang sembahyang zuhur asar aja bajamaah, kita kada. Zuhur, asar, maghrib, isya ampat. Ada nang ampat haja, ada kita kada, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh pulang. Wah, ada jua nang rajin pada aku, tambahi pulang nang sunatnya pulang, qabliyah ba'diyah. Misalnya ada aja masih lagi, pasti tingginya kina sama paling kada, sakamar paling kada. Oh, sakalinya kita sungsung. Urang astagfirullahalazim min kulli dzambin azim la, hanya bekupiah. Oh, kita kada. Tadi urang nang bang langsung ada di masigit sudah. Nah, tatinggi pulang, lain pulang tuh. Kaya urang bahari tuh leh, di langgar-langgar kita di kampung tuh, urang tuha haja pang nang kaya itu tuh. 5.30 tuh urang dudukan dah di kursi nang di higa langgar, nah, berukuan. Mantah mahadangi maghrib nih. Bila sudah nang ya, bodohan lagi ya. Ada kita nang bebunyi itu masih di pahumaan lagi. Masih belum mandi, nang katiak bau masam lagi. Imbah sudah nang azan, lalu jar kaum, "Astagfirullahaladzim," lalu Allah wudu sampai ke masigit. Muhungal. Jadi iblis lajui lagi situ. Nah, kaya apa handak kita nang talabih di sana nih? Masa harus labih kita. Kalau kita handak nyaman, banyaki jar sidin, bahuma jua dilingai pulang, dibersihi. Amun kada dijagai amal kita tuh ya sabat. Nah, itu maksudnya tuh jar sidinnya. Nah, dengan sebab ikhlas ulun ka Tuhan, dah jar Tuhan. Dengan sebab hajiku kah? Dengan sebab puasa kah? Dengan sebab sembahyangku, sambati sidin barataan. Napa-napa nang amaliyah-amaliyah nang kira-kira amaliyah tu ganal, nang kawa apa, kawa manukari kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jar Tuhan, kada barataan itu. Kada. Maka ujar Tuhan, "Aku tiada mengampuni engkau dengan sembahyang engkau dengan apa, sebab," itulah, itu sebab bacaannya. "Dengan sebab yang engkau sebut itu, puasa ikam, haji ikam itu lain. Aku kada memandang itu." Maka aku kata, karena aku hijrah kepada orang saleh kah? Aku pindah, asalnya dahulu kampungku tu jahat, kampungku tu nakal-nakal, pindah aku ka kalurahan misalnya, imbah sudah ada masigit, itu kah? Atau mengakalkan musafir untuk menuntut ilmu, aku ke mana-mana mengaji. Kada, jar Tuhan. Tiada sebab itu semua, kada jua. Kan padahal baik-baik tu barataan sudah. Padahal semuanya nang disambat sidin ni luar biasa. Nuntut ilmu, bakawan urang saleh, sembahyang, puasa, macam-macam. Lalu jar sidin, "Wahai Tuhanku, semua jalan keselamatan yang aku yakinkan karena aku berhusnuzan kepada Engkau, bahwa Engkau ampuni segala dosa-dosaku." Jar sidin, apalagi ulun sambati sudah nang ulun yakini kawa manyalamatakan ulun, kawa maampuni dosa ulun, ternyata lain kah itu barataan tuh? Lain kah jaka kita tuh? Jadi jar Tuhan, semua itu tiada menyebabkan pangampunanku atasmu. Nah, ini khusus sidin nih lah. Jangan kita berpikir nih, kaya itu guru nih sembahyang sama jua jar. Puasa parai jua lih berarti jar. Haji kan, kada jadi aku nyatur nah. Bah, Tuhan kada sayang jua jar. Ini kisah haja pian tadi tu jar. Ini sidin menandaakan ada rahasia lain itu. Nah, kita gawi barataan jar ulun, gawi dahulu barataan. Kita kada tahu di mana Tuhan tu sayang. Nah, sakalinya napa? Maka aku bertanya kepada Allah. Cuma sidin selamat, alhamdulillah. Cuma handak tahu di mana selamatnya, sababnya nih. Wahai Tuhanku, jar sidin, Karena apa engkau mengampuni segala kesalahanku? Napa ya, ya, seorang sudah selamat sudah. Jadi ujar Allah Ta'ala memadahakan, apakah engkau masih ingat, wahai Syibli, ketika engkau berjalan di jalan kota Baghdad dan engkau mendapatkan seekor kucing yang masih kecil yang telah melemahkan akan badannya oleh kedinginan yang menyebabkan ia berlindung pada dinding rumah orang karena bersangatan dinginnya? Kucing kedinginan. Nah, ada nang kakanakan manimbai ke sumur kalau hanya aja hibak awaknya lawan licak. Nah, kita bisa melihat kita kalau kadang-kadang nah aja. Kucing siapa nih, jar? Ih, igat, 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 ya. Kita kayak itu lah. Nah, nih imbah mandangar kisah nih ingatakan nih. Kalau kalua itu sekalinya nang maulah nih sidin nih. Sidin nih lah. Akhirnya si kucing tadi tuh di halaman urang belindung, di rumah urang. Nah, kenapa ya? Kedinginan. Lalu jar Tuhan, maka engkau ambil ia, ikam tangkap, ikam ambil, dan engkau letakkan ia pada pakaianmu yang terbuat daripada bulu, sehingga ia merasa nyaman dengan engkau. Imbah itu ikam tuh, maama kasihannya kucing ih. Nah, ti, nah menggiti-giti inya. Nah, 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 nah. Buat ai dalam jubah lagi, dalam anu, dalam sorban misalnya, nah. Nah, disapui sidin sehingga kucing tadi mah nyamannya, alhamdulillah ada nang manyapuiakan aku. Kucing tadi nih. Nah, lalu ujar anu Imam Syibli, iya wahai Tuhan, ingat ai ulun ha. Lalu ujar Allah, dengan sebab itulah aku rahmati engkau, dengan sebab engkau merahmati kucing itu. Nah, ini artinya napa yo? Ya tadi, rahasia Allah. Kita kada tahu di mana sebab kita dirahmati oleh Allah. Cuma bila kita nih, pala bula barataan nih, beisi sifat rahmat, pangasianan, itu kucing, itu tadi anjing, apalagi kita lawan manusia. Anak kita, bini kita, bini jua lawan laki nah hakun bemasak. Padahal lapah tadi datang di Banjarbaru. Han, cuma lakiku mun datang pasti mencari nasi jar. Mun datang laki, lapar umanya ai. Lapar-lapar, masak surang jar. Duit ada ya kalau tuh ke warung sana jan ya. Bujuran aja. Padangan apa aja aku maanumi lah aja jenang-jenang laki. Mersarah ikam aja. Ih, dikira maanumi itu manguhukmi, sakalinya desa bujur kawin pulang sidin. Aku maanumi aja gen sudah jenang-jenang laki sudah ngarah bemasak. Sarahmu aja. Arah aja. Kada paham sakalinya. Dikira maanumi itu manguhukmi. Sakalinya kada lawas anu guru rumah setumat anu ka kita ka anu aja nih ka Pelaihari setumat. Hei, apa kawan ulun wan Habibi berdua bawai. Siapa nih? Bini guru aja. Ampang datang nang bini lawan guru, pian ka guru menikahakan ja bayam. Kalah hiam sidinnya lah. Nah, napa mun nang di rumah ngalih, makan ngalih. Kan kita anak kadang-kadang jangan betutunjulan lawan laki. Ba anu nih maurusi di rumah tangga nih. Ya lah, bini sudah bemasak, sudah mambilas, kita barang manjamuri, manjamuri tatapasannya nah. Nah, kenapa ya? Kasihan inya sudah lapah sudah. Jangan nang lalu manyambat, ah, kasihannya haji aja. Ini suami-suami takut istri sakone jar. Ada laki ini jadi manggani itu kasihanan bini. Ya bibi, nya sudah bemasak, udah mani anak. Tapi kan belum banyak pang lagi. Kalau anu, jadi lalunya mambilas, sakalinya nang diberi salawar lipis, hambal, salimut. Nah, namanya aku jagan manu nah. Nah, kita nih napa nih niatnya nih? Karena sayang tadi itu nah. Karena sayang. Lawan binatang haja baharga kasih sayang kita. Lawan kucing haja baharga menyebabkan salamat. Apalagi lawan nih manusia nang beiman nih kita. Jangan sampai kita, aku muar lawan nang haji si anu tuh ja. Ih, jangan dimuari. Inya penyembahyang. Inya rajin nuntut ilmu. Aku juga kada mengundang lagi lawan sidin tuh ja. Apa anunya? Kalau kita, kalau dianggap Tuhan, ikam kada panyayangan ja Tuhan. Ikam kada manyayang aku, mun aku kada manyayangi kaya apa? Mun Tuhan kada manyayang kita, parai kita sudah. Nah, jadi itu. Jadi jangan disepeleakan tuh lah. Artinya kasih sayang nih. Siapakah, siapakah, ya kalo, terutama kita mengisahkan sini kisah binatang. Bukan kita nang, oh, berarti mun samut pang guru ja menggigit di anu ja, anu, bejauhan, bejauhan ja. Oh, aku handak begawi, kada tagawi lagi sudah. Kada, bukan kaya itu jua. Artinya nintu kita mengisahakan, artinya rahmat Allah Ta'ala itu tuh kada tahu siapa haja nang kita sayangi bisa baharga di akhirat kainanya. Nah, itu apalagi aja lawan manusia. Jangan lawan binatang sayang, lawan kucing disapui, tarus dimandii, lawan anak saminggu kada mandinya. Bayar listrik kada hakun, liding mati. Wah, abahnya sudah lih bayar listrik tu nah. Bayari saurang ja. Tapi lawan kucing sagalanya uma dimandii barataan. Nah, manusia-manusia ni kada disayangi itu, tapaling maksudnya itu amun binatang haja baharga, apalagi manusia, terutama urang-urang nang baiman ni kita nih. Kamudian sambungannya kaina pulang ada kisah kasih sayang, insya Allah kita sambung di Sabtu 2 minggu akan datang, insya Allah. Mudahan barataan panjang umur, mudahan sehat walafiat, mudahan gawian-gawian kita ini menyebabkan Tuhan sayang lawan kita, sehingga urusan-urusan kita dimudahkan Allah, razaki dimudahkan Allah, anak-anak kita jadi anak yang saleh salehah, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah, barataan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma.